Oma pesta puncak kesehatan di pada madoho pesta gotilo namang. Jadi tunggu apa no partording nyopos rohanami ala soi sedo hamu tu hami hita do hita te. Jadi alanya kapartikian na sobola behita ramang alulu yakaroha. Tanpa mengurangi rasa hormat kami untuk pemain musik, dohot per sound, dohot per media. Oma persatabian nami tamang dak pola bera subuton nami rohamuna langa marsi botua kita te. Gaya memang alani lau soma songon mamuhai manang godang aro te warna. Tuan ni godang mulai dia mang sitare horan. Lau soma tuan ni godang dihita alani mulai tema dia mata dewata namang aleho tiki dihita. Molo pena sugut disungguli hita marhite hite holso alani guguni udan alai margogo dot ang yang kana porsea ima da konok padita naking udap pangalabohi. Alani di bagasa partikenon amang padde nami. Naing mulan nami ma lasni rohata haga bebe mahanaim resort mahanaim ima di pesta kesehatan dohot tahun dohot pesta gotilon. Asa marmula do nauli marmula nadenggan di tonga-tonga ni saluhut na tinopan ni debata asa marmula matong nang dia ka ulot tadi bagasa sadarion. Badamang magodang mula-mulai. Ate mapat din namin. Gabi magabi. Ala nilas ni rohata dohot bal ni pasu-pasu ni debata na utajala sahat rodi baga sa partikenon. Dihita hagabibe mahanaim. Terkhusus manuaing di parhalado dohot panitia tahun kesehatan dohot pesta gotilon. Asa tasoba mata na martua debata adalah talaho pasahaton mauliate di baga sa partikenon. Ala ni emang pada nami beda mga magoda sobay. Pada namin. Gabi magabi. Dihita sa luhut na panitia natunglo jara anggo hita dia bagian dui ate. Alai dalat tamay makamulati hod dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni ulat sadarion. Asa lihat gabi lihat horas tupahon na mata dua martua debata di tonga-tonga ni ulata. Alani amang pada nami beda magodang lihat-lihati holas sali mang lihat peta. Beda mang mamang. Gabi mang.
Mau lihat mapadde nami. Nagudang mapaniti do parhala donon. Ola inatolak domang benot tagugutta. Molo hola lima halak ate. Molo hola dipudi. Di jolo ate. Jadi bos rohanami tadda ni lasnya rohata di tortor ni parhalado dohot panitia. Asa tarida ma holong na marsia holongan marhite na mangolobi ate. Boy do parhalado mangolobi, boy do tok panitia tarlumubi madihamuna ruas ni hurian itu hata. Ala ni amak pade nami. Gabi manggabi. Asa las rohanami di namar pesta hami di bagasa sadarion. Naik patarida honon nami ma songon las ni rohanami di godang manang di namang olobi. Baik damang ma godang olobolobi. Gabi mang.
Kasatong aja, mbak dong. Sabu do. Bawa mang padita. Kasahatan ini nama. Ah, tambucie. Oh udah ya. Ah? Iya, jadi molo manotoran non uikta doho metambuse, ate pasabuhon. Ngaboy kan? Iya, jadi saha ni solu saha matu tia tu tiga ras. Nunga saha be sudia kaulo bolok ni ruasta. Sai saha meta gabe jala horas ate. Iya, mau lihat sama dia muruas ni huria. Bago do namar halto dulu namar robeyan. Horas mahami nama jalo, tutaba nama dia hamu nama ngalian. Alaknya makpade nami, tinaho, aik tio bina matu panuhatan. Baik damang magodak si tio laos pada udang matu hasahatan. Gabi manggabi. Mangarare majalo dia kami sosial. Mangarade ma nanaing majalo diakoni sosial godang na 10 kakak. Habisi mangarade ma tortor sian wik 10 sada, 20 sada, doho 22. Iba masuk kiam matubului ya sahatop. Wik 10 sada, wik 20 sada, wik 22. Ya. Untuk sementara dimohon pentas atau altar digosongkan. Asa rapi, ido. Iya. Tu panitia, goraho kamu magowarni nama jalo diakoni sosial. Mangarade ma nasida. Mangarade ma wik 10 sada, wik 20 sada, doho 22. Nama nomu panitia majo barjolade. Ido. Alai di gorna emang. Iya, sambil mangarade tortor sian wik 10 sada, wik 20 sada, nang duit 22. Nah di tomo-tomo panitia non, asa mangarade ma, ajumolo manjo pasahaton nami. Ulaon diakonia sosial, sian program panitia tahun kesehatan. Akagoar nang sahat tu panitia. Sudedo dapotan sada kakak per week. Alai bolo tumpe secara simbolik ugoro kami di son 10 kakak siat 30 sada week napos maroha nami. Panitia sian week idon non napasahaton di tonga-tonga ni week ta. Selani secara simbolik ugoro hami ma turuas ni huria asaroma langsung tujolo. Naparjolo keluarga Jemanik inang boru 5 juta sianwi 2. Napaduon keluarga Pesi Regar nainan bor situmeang sianwi onom. Napatoluon keluarga Jesse Hopping nainan baru tauruk sianwi 8. Napaopatan keluarga Behu Tagalung nainan baru parhusip sianwi 10 sada. Namangihut keluarga Elsi Hopping nainan baru bagariang sanwik 20 sada. Namangihut keluarga SP si Hopping nainan baru saragi sian week 27 di son mamanginang naugora hami nakaning. Iya. Dungi keluarga M tapu bolon nahinan baru sian week 30 namangiut keluar naposo Elizabeth baru papahan sian week 20 namangiut keluarga R Pajaitan baru sinaga week 10 namangiut keluarga Sidabutar baru sialoho week 10 sia. Di somma mu amanginang barbaris bodo diwakilon. Iya, siap-siap week 10 sada, week 20 sada, dohot week 22. Iya. Iya langsung. Ngabe sada 2, tolu, opat, 5. Dia nadeba manginang. Iya. Secara simbolik do pasate amaiso 10 kakak. Anon bolo nasoy gora sahat doi di Ganupwik marhite panitia tahun kesehatan. Iya. Ini hanya pembagian secara simbolik. Keluarga Mang Pajaitan inang baru sinaga sanwi saplonom, keluarga Ersida Butar baru sialo sanwi 10 sia. Ngabe, ngapas be.
On program panitia tahun kesehatan bawah HKBP peduli. Tu aka keluarga tak mampu, tu amanami inanami nama balu, songoni tu kaya anak kota na disabilitas. Selani anggonung ngarade mangido secara hormat kami tu amang uluan asa di pasat mamang. Secara simbolik dong. Jadi kamu amanami nanami sungon gora-gora ni panitia tahun kesehatan di Patu Pahuriata do songon dia kunis sosial tuhamu. Alan ini lemburju mahamu marminggu. Unang lomos aporsion muna patarida unamu mak. Na debatado nama masu-masu ngulu muna ganuk bersada-sada keluarga lepas keluarga. Las marwahamuna otik gudang. Na pinasaat ni Huria saya debatama na masu-masu. Keluarga Manik Boruhas Simajutak. SPC Regar Boru Situmeang Wi Onom. Si Oping Boru Tauruk Wi Walu. Si Oping Boru Tauruk. Utaulu. Iya, siap-siap week 11, week 21, week 22. Sida Putar Borussia Loho Sen Wi 10 sia. Keluarga El Sioping Nainan Boru Bagariang. Keluarga SP Sioping Nainan Boru Saragi. Sioping Boru Saragi. Ya. M Tapu Bolon Borussia Nainan Wi 30. Elizabeth Papahan Wi 20. Iya, siap-siap panitia setelah ini manomu-nomu. Sian week 10 sada, week 20 sada dohot week 22. Nama nomu-nomu panitia. Laos dipersiap pemam. Ya mulai tema di hamu amang inang. Nang songoni di ruas ni Huria. Nang ini pembagian secara simbolik. Ano saha ma di tongah-tongah ni Wikta. Sekaka per week. Jadi panitia ma pasahat to di tongah-tongah ni Wikta. Mulai tema di hamu amang inang. Saya di pasu-pasu Tuhan ma. Hamu di pasu-pasu Tuhan. Napi nasa ni Huriata. Mulai tema. Udul ma hamu tuinganan muna. Mauya te amang. Sialani bolonunga mga rade hamu amanami nanami san week 10 sada week 20 sada nang songoni week 22 bohamang nga mga rade hamu Iya. iya pinasaha matu panitia lama nomu. Iya, siap-siap pembagian hadiah untuk Nunga Mangrade, week 10 sana, 20 sana, 22. Parjolo hita maddo mauliate tu amatan martua de bata. Dihita di nama Kalasson. Maria iya. Marolo polo pita di bagasan salarion. Ima pesta gotilon do pesta tahun kesehatan puncak. Isialani di hamunda mang dainang. Na rosian week 10 sana. 22, 20 nang tomo-tomo nami mahamu tu pogo ni alamanon. Alani amang pati nami. Gabi mang gabi. Baidam ma goda panumunomoni doho edena. So kasihnya seperti sungai.
partikino tua tuik 10 sada 20 sada 20 tolu. Mauliate ma. Iya, Di di sono pamudur yang masa, ngamang di arade pamudur. ita, Ibabal ka ma, berisano di pamudur ma putih. Itong atong nga matiangon, unang itabar anon. Iya, mundur lagi, mundur. Setabi nang dah, mundur. Iya, terus. Asa itong atong matiangon. Terus. Ido, lagi. Terus. Isa mau mardo mo ison. Iya. Oke. Para batur biang musi. Iya. Oke, terus. Pertemukan di sini, Ngabikan? Iya. 2 lapis sampai kamu, 2 lapis. Asa longgar. Pinasama tuh. Jadi wah, ngading gabe per inganat tanwaeng. Nunga ba? Parjongjok ta. Nunga be ngamanta be ido. Mauliate mai dituhatta. Mauliate ma nang dihita saluna. Suak songoni ma nang dihita uik 10 sada, uik 20 sada, do uik 22. Buah hita perkala dodos marohata. Ise mahita majalo kontakta. Mauliate ma. Jadi las marohata teh. Molutu kami be majalo kontakta ison. Amak pande nami. Magabe. Bokos sipai mau jojo sialusat dison nunga rade hami uik 10 sada 20 sada 22 rak makalas stok kita di ulauta sade don ima pesta tahun kesehatan songoninang tahun gotilon noeng pe amak padde nami neng manortor mahami Magabe. marmula doin na nadengkan marmula akan nauli alani amak padde nami bedamang ma godang mula-mulai. Iya, sesuai informasi, Ijolo masih tuh lingkungan sudah. Ido. Lagi. Adok permintaan khusus yang uluata akasitua perhalado Akasitua na situa lingkungan na di Jolo ni galangi, di Jolo. Iya, situa sudah. Ima, asa uboto kami manggalang, situa calon situa. Do calon akan neng calon pe boy do di Jolo. Oke, Asal mau lihat diboto. ma. Godang do namang nenggabe calonon. Lanjut.
nama padde nami. Bohado panitia. Olak ni nama hita. Ido ate asa boy talanjut. Taparasyak tiki gorang do pek kadongatan neng manortorate. Jadi ala ni Ido. tutu di hita saluhuna tarlumowi ma di week 10 sada 20 sada suak songoni nang 22. Mauliate ma di hita nga masiolobak kita suak songoni manang akar ruas ni huriata na mangolobi week nami. Ate mauliate ma. Jadi molutuk songoni be amang panitia nami. Gabe mang gabe. Tarpasahat kami sian week 10 sada 20 sada 22. Si titik masih opa golang-golang pengarahupna. Molutuk songoni do pena boy tebok kami siluan nami. Saya de patama namanggohi pasu-pasu. Emma tutu. Amak padde nami. Gabe Kunjungan mang gabe. nami ma tortor nami on. Tinahu aik tio binanin na tu pananghatan. Baik damang ma godak si tio pado budamang ma tu godang hasahatani. Gabe gabe. Iya, mangarade ma week 10 dohot week 10 itu nama nomono week 12 alai. Pas Juara tolu, week 12. Week 12. tadi orang. Di panitia mon. Harapan sada, week 20 lalu. Week 2 alai no inango. Harapan 2, 20 sia. Harapan tolu, week 20 pitu. Sound panitia, asa berfoto langsung. Ngerapat. Panitia. Amang sekre, di foto. Para samu sih. Iya itu dia. Week 12. Nasorong do week 12. Week 12. Tari horan mana? Makan iso do situ ana. Mulak tu panitia. Maruang Oke, boleh ate. Tusau. Amang padde nami, neng Gabi, nama gabi. dongan nami, sian week 10 do 10 pitu. Enek temu-temuan nami mana sida. Beda mang magodang panamu-nomoni. Dia bang nami. Gabe majalah horas. Jadi ope di hamu permusik nami. Neng bulan nai matutu tortor nami apala sadarion. Ala marmula dari nauli marmula dari enggan. Dia saluhut na ranong di portipion. Beda bang ma godang mula-mulai. Tema di hamu permusik nami. Open naing asa marsoba mahami tu amat taraja amat taribata suang soni di dainak soribada naliat nalolo narong dengan anon baik damang ma godak sobay.
permusik nami noaik be asa mangaliat mahami tutu dengan namion asa liat mapanggabi perhorasan dihita saluhutna baik dabang magodang liati sehali mahita mangaliat. Ope berkesinami. Ya, Bang Gabe. Baik damang ma godangol olobi. Naisewe kamu.
sahut dia. Satu C. Satu. Marda mode surat itu sanha lampe nang siapo ala songyai berbaro gabe huri purohami dua nang so putus maharapati Allah aku namai hidup tidak inangi Tumoro ditulangi Dumar tobra wangasi Roma hotula buki Ramponi duidumi Hamaw dawan lagi Tuhan mamaeno ditoda Marsiram kabar Saiga Kebahonak Tuhan Sai songoniwa Napea Saiga memang Gabe mahon Gabe mahon Gabe mahon Songoniwa nana Iya karhi Mangarari manom majalo hadiah tortor kakaenda asai radeyan nanang majalo terhirima di jatina diunduki Ero pasang terhirima di barat diunduki tersono sulat nasomarin pola holani itu terberena rampau masih dapat Ero terberena rapamu bersih dapat don sino lisa sinto lagi don aquí ane ito dan nama goraya berhalenta duduk aquí alay balua joholoki ngam diutupi jumlo bolomo dito mabilit na laut sabar alay sabar Oh burung, sabar oh burung, beda burung. Dadap. pasahan pasahan Ero pasahan Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Panitia Nyanyikanlah. jalo Katakan padanya, aku rindu. Sapele, si ria-ria. Mangap kajaru bosi doho tu bariba.
satu kosong amali maloto nabi bina malamun satu gaul nasasa aku cuma sensei bodoh tu marteka sarwa martuji sawang pete ai sepatan uno si gajah bisa aku rindu katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu Pasapi sa gupe. Wal tio bina itu panuhatan. Baik damang magodak si tio-tio las pada udang matu hasatan nih. Botea, lele, itamangon, jai sahat ma, lubang kabea, horas ma dudu. Hora. Iya,